tere tulemast kuulama ja vaatama videopodcasti Kuumad 20. Ja me ei räägi siin 100 aasta tagusest ajast kuulsatest 20-ndatest ega ka praegustest 2020-ndatest, vaid millest me siin räägime, Britta? Me räägime siin sellest, kuidas 20-ndate alguses noored eluga hakkama saavad, mis on mured rõõmud ja kuidas meie maailma näeme, mis on meie kogemused. Aga kes meie siis oleme? Paljud teist ilmselt mind teavad, võib-olla TikTokist, mina olen Pärbel ja Britta, mis sina teed? Mis mina teen? Mina vabal ajal töötan turundusvaldkonnas, olen lõpetamas Tartu Ülikooli, kus ma sinuga ka tutvusin ja nüüd siis juhuse tahtel olen siia podcasti sattunud sinuga. Aga tead, me tegelikult tutvusime varem. Me tutvusime umbes 13 aastaselt ja see oli see, et me mõlemad fännasime Justin Bieberit, nii et sealt see meie tutvus tegelikult alguse. Nii et forever a believer, kuidas see ütlus oli, nii et see Bieber fever on, ma arvan, meis mõlemas siia maani natukene ikkagi sees. Väga sees. Aga nii, millest me siis täna esimeses saates räägime? Esimeses saates võtame siis ette, milline näeb välja siis täiskasvanu elu läbi meie silmade. Mina olen 23, Pärbel on 21, natukene oleme siin elu näinud, tööl käinud ja ühtlasi vaatame siis ka, mida Pärbeli jälgijad siis vastasid ka küsimusele, et kuidas, mis hirmud neil siis täiskasvanu eluga seoses olid. Seega vaatame, mis on, mida meie oleme läbi jäänud ja mida siis Pärbeli fännid on näinud. Aga Pärbel, räägi, kuidas sinu elutee on nii-öelda läinud alates sellest, kui sa gümnaasiumi lõpetasid? No, minu elutee. Mulle meeldib, kuidas sa ütlesid, et mida me oleme läbi elanud, sest me oleme ju nii vanad, me oleme nii palju läbi elanud. Me oleme niimoodi meeletus kogu sest elukogemus. Me oleme hullult elukogenud, ausalt. Ei, tegelikult meil ongi see plaan, et meie ei tea, mida me teeme, te ei tea, mida te teete, nii et vaatame koos, mida me peaksime tegema. Jah, et saame olla teineteisel toeks selles suures kaosesses. Jah. Aga minu elutee, no mina läksin peale gümnaasiumid kohe ülikooli ja siis... Oled rahul, et läksid kohe peale gümnaasiumi ülikooli? Ma olen väga rahul, sellepärast, et nüüd ma olen 21, ma lõpetan ülikooli hetkel, loodetavasti ma saan eksamid tehtud, on ju, väga hirmus, aga ja ma arvan, et tänu sellele võibolla, no ma olen alati olnud pigem see inimene, et enne töö ja siis lõbu ja võibolla see kool on minu jaoks siis nagu rohkem nii-öelda töö ja nüüd ma saan selle lõpuks nagu ära tehtud ja siis ma saan nagu keskenduda lõbule, ehk siis nagu elule. Aga tunned sa, et on kool su tööd nagu mõjutanud seda, et kui hästi sa oled meid tööturul hakkama saanud tänu sellele, et sa oled siis tudeng või on mingi takistusi olnud seoses tööle saamisega? Et no kuna ma olengi suht ainult nagu erialasel tööl töötanud, siis see on kindlasti kasuks tulnud. Aga mis su esimene töökogemus oli? Minu esimene töökogemus oli, ma olin Taevasko noorte laagris abikasvataja. Ma olin 16 siis. Ja siis ma mäletan, et seal laagris, noh, muidugi laagrilised ise arvasid ka, et mina olen laagriline. Ilmselgelt ma olin 16, plus ma nägin nagu 16 aastaselt välja nagu 13. Nii et ja see oli väga tore. Aga millest mina tahaksin tegelikult rääkida on see, et millised olid siis meie hirmud seoses täiskasvanuks saamisega? Sest mulle tundub, et kui sa oled siuke 16-17, siis see on nagu nii hirmutav, et appi, ma saan nüüd 18, ma pean kohe kodust välja kolima, ma pean kohe arveid maksma ja kõike seda. Ehk võibolla Britta sa räägid, mis mõni sinu hirm oli? Ma ei teagi nüüd täpselt konkreest hirmu välja tuua, ma mäletan, mul oli pigem veits selline põnevus, aga ma kolisin kodust välja, kui ma olin just 19 saanud. Ja see üürikorteri otsimine ja nii-öelda siis vaatama minek ja kõik need mingi lepingu sõlmimine, see oli nagu veidike hirmutav.
ja esimese siis üürikodu ma leidsin ka Tartus, üürikorterit Tartus Facebooki grupist on ja ma kolisin siis nii-öelda toanaabriks ühele minu vanusest tüdrukule. Ja see oli väga huvitav kogemus, see korter oli väga omapärane ja kindlasti mu siis korterikaaslane oli ka väga huvitav inimene, aga ma arvan, me olime liiga erinevad inimesed. Et, aga kõige raskem muidugi oli see, et kui ma hakkasin uut korterit otsima, siis kõik see sissemaksu teema, kuidas rahaliselt nagu kõik need asjad nagu kokku saada. Et see selline, ütleme, oma uue kodu leidmine on, ma arvan, kõige keerulisem olnud ja võib-olla no, hirmu valmistanud just see tõttu, et kuidas ma hakkama saan. See toakaaslane on minu jaoks huvitav asi. No minul on, mul oli juba põhikoolis see hirm, kui ma peaksin kunagi näiteks ühikas elama või nagu toakaaslasega. See tundub nii hirmus või nagu, ma ei tea miks, aga see tundub nagu sul oleks null privaatsust, et... Kui sa elasid nagu toakaaslasega, kas oli null privaatsust või nagu mitu tuba teil oli ja kuidas meil te oli, nagu jaotusite seda? Meil oli sellest, et siis, meil oli kaks tuba plus siis köök, ehk siis meil mõlemad oli nagu oma magamistuba. Ja minu tuba oli nii-öelda fancy, sest et see oli lofti stiilis, ehk siis oli hästi kõrged laed seal majas ja minu siis nii-öelda magamisosa oli teisel korrusel. Aga kuna mul ei olnud seal magamist, osa ühel küljel ei olnud seina ees, ehk siis ma sain sisuliselt nii-öelda nagu enda voodist välja hüpata otse koridori ja vannituppe, ehk siis seal oli see kõrgem osa ja sealt jah, ma nägin siis nagu kõik, mis tegelikult ka vannitoas toimus, sest et täpselt see vannito aken oli ka nagu minu selle nii-öelda magamisse osa siis suunas ja siis ma tundsin küll, et mul ei ole privaatsust. See oli selline päris ekstreemne kogemus ja ma kindlasti rohkem sellises kohas elada ei tahaks. Et ja korteri kaasa kui võtta, siis pigem võiks olla keegi sõber tuttav mitte täiesti võõras inimene, et ma arvan, et mul sellepärast ei klappinud ka sellega. Võt, aga kas vaatame, mis on sinu jälgijad meile kirjutanud seoses nende enda hirmudega? Ma vaatan, et siin on päris huvitavaid punkte kirja pandud. Siin on väga palju. Praegu me küsisime siis minu Instagramist ja kogemusi. Edaspidi me tahaks seda teha kuumad 20. Instagramis. Nii et võite minna kindlasti seda jälgida, sellepärast, et sealt te saate kõik updateid uute osade kohta, kõige kohta. Aga neid kirju kogemusi tuli üle 50. Ehk ma võtsin sealt välja sellised 10 võibolla kõige huvitavamat või nagu aktuaalsemat. Ja nii, esimene hirm siis nii-öelda on see, et kuidas ma üksi elades söönuks saan. Kui ma piisavalt loov olen, siis heal juhul saan makaronide keetmisega hakkama. No ma tahaks öelda siin kohal seda, et siis on halb kasvatus olnud, kui süüa teha ei oska. Või nagu, see tõesti, võtta... Kui kodus on nii-öelda tööd ära jaotatud ja võibolla ongi, et terve elu on nagu ema süüa teinud, siis ma saan nagu võibolla aru, miks nagu, noh, ei oska. Yeah. Aga näiteks, kui ongi nii, et võibolla mõnikord, ma ei tea, vanemad on tööl, vanemad on ära, siis näiteks mulle nagu hullult meeldis endale süüa teha. Nii et ma võibolla nagu õppisin süüa tegema ja nüüd üksi elades. Võibolla nõme on ainult see üksi elades, et sa pead nagu kolm korda päevas ise süüa tegema. Ja see on töötu, eriti kui nõudepesumasinatele, siis on see nõudepesemine ja kõik see, et ja ma arvan, et tegelikult see söögi tegemine, eks oleneb inimesest ka natuke, et kellele meeldib ja kellele üldse ei meeldi. Ja kui ilmselt, kui sulle süüa teha ei meeldi, siis sa ilmselt ei oskagi. Ja. Aga mina täiega soovitan lihtsalt võtta mingid retseptid ette või näiteks suht palju on ju neid mega soodsalt toitumiskavasid, kus sa saad nagu tervislikku ja lihtsalt toitu. Ma olen nagu teinud küll toitumiskavasid ja need on nagu mega mugavad, sellepärast, et sa ei pea nagu üldse mõtlema, mida süüa teha, sa lihtsalt osad nagu toiduained ära. Ja teiseks on see, et igal Facebooki gruppides on ka mingisugused retseptid või mingi kodused toidud ja sealt saab esiteks ideid. Ja need ongi nagu lihtsad asjad, et kuidas ma ei tea, tavaline makaron või kartul või riis nagu mingite lihtsate nagu asjadega, millega igaüks saab tegelikult hakkama, isegi kui sa ei ole mingi super masterchef on ju. et lihtsad asjad. Nii. See on ju ka huvitav, mis siin juures on, et kolisin esimest korda üksi elama, pidin poest toidukotid kolmandale tooma. Tundus nagu müstika.
pluss siis ise pidi arve tasuma poes, aga nüüdseks on siis see igapäevane tegevus. Jah, toidukotid tõesti tuleb ise tuua trepist üles, kui just ei kasuta moodsaid võimalusi nagu Volt ja Bolt. Oh, ma mõtlesin, et sa hakkad liftist rääkima, on moodne võimalus. Ei. Korteris ei ole lift enamustes. Ei ole lift. Aga jah, ja korteris, no ma elasin varem majas, siis nagu gümnaasiumi põhikooli ajal. Ja korteris ja see treppidest edasi tagasi käimine nagu see on trenn, see on trenn. Ja ma elasin 10 aastat viiendal korrusel, kus ka ei olnud lifti, et see no, tegelikult mõjus hästi, sest et sa ikkagi ju liigud üles alla ja kui veel ma olin laps ka, siis oli seda jooksmist nagu nii palju. Aga ma just mõtlen seda toidukotja teemat ka, et kui mina veel nii noor olin ja üksi elama kolisin, siis... Siis ei olnud mingi toidukullerite teemat niivõrd palju, et nad oleksid sulle juba toidupoestki asjad ju koju toonud. Et nüüd on ikkagi meeletult mugav. Et sa tegelikult nagu, noh, sa saad ju, vähendab minu mõttes ka emotsiooni osta, vähem ma ise tunnen, et kui ma ikkagi nagu kuskil mingi seepoest tellimuse teen ja mul tõb kuller selle toidu kohale, siis ma ei osta mingit mõtetud sodi, ma ei osta mingisugust, ma ei tea, tõsi, aga näiteks minu puhul on just see, et ma nagu armastan toidupoes käimist, sest sa saad nii suur valik ja siis sa saad lihtsalt valida, mida sa tahad, pluss sa saad nagu hindasid ka suht hästi võrrelda või nagu soodukaga on näiteks midagi, ma lihtsalt armastan toidupoes käimist, aga jah, see, kui kallid toidud on või nagu toit üldse on, see oli küll tegelikult nagu, ma ei tahaks öelda, et üllatus, aga see on ikkagi üllatus, isegi kui see ei ole üllatus. Ja kui see läheb ikkagi sinu raha kotis, siis see on siuke ebameeldiv üllatus võibolla tõesti. Ja. Nii, aga ma vaatan järgmise ka. See on päris hea point, et maagiliselt siis täiskasnuks saades tean, kes olla tahan ja mida teha, aga still don't. Ehk siis ikka veel ei tea. Kas sina tead, Pärbel? Ma nagu umbes tean suunda või noh, minul oli see, et ma teadsin juba mingi 9. klassis, et mina lähen Tartu Ülikooli ajakirjandust õppima, et ja siis seda teed ma nagu läksin ka, ehk siis nagu ma ei ole praegu kindel, kas ma nagu tulevikus ka nagu töötangi kogu aeg ajakirjandus, kuigi nagu noh, praegu ma töötan, ma olen siin ka praegu, come on. Ja see on juba siuke ajakirjanduslik suund. Juh, ja, aga kas sa ise teadsid või? Ei, mul ei olnud õrna aimugi. Mis ma olla tahan, kes ma olla tahan, mis ma teha tahan, täiesti tühi maa. Kui ma siis gümnaasiumi lõpetasin ja see tõttu ma otsustasingi, et ma läksin tööle, ma tundsin, et ma tahan siukest elukogemust, ma tahan tööd teha, ma tahan raha teenida, ma tahan oma ette elama, ma tahan oma elu elada ja ma olen selle valikuga rahul, mul oli lõpuks siis 2 vaheaastat ja see ülikooli kandideerimine tuli ka ainult see tõttu, et oli koronaaeg. Istusin kodus, tööd teha ei saanud, tolle ajal töötsin klienditeenisest, kõik kaubanduskeskused olid kinni ja siis ma mõtlesin, et okei, et tahaks kuhugi enda eluga jõuda, midagi uut teha ja siis ma mõtlesin, et okei, kandideerin ülikooli, ma olin 100% kindel, et minust see ajakirjanik, aga kui ma kooli läksin esimese paari nädalaga, ma sain aru, et ajakirjandus ei ole minu teema. Ja, mis on ka tore. Vähemalt saad millegi välistada. Ja ma sain välistada, valisin kommunikatsiooni suuna ja ma olen nagu selle valikuga, ma olen super rahul, et nüüd ma olen 23, nüüd ma saan enam vähem öelda, et ma olen tean, kes ma olla tahan, mis ma teha tahan. Ülikoolist ja koolidest me räägime järgmises osas, nii et praegu lähme edasi. Aga siis hirm, et hakka lapse nooruspõlve igatsema, ega saa seda kunagi tagasi, peod, sõbrad ja muu selline. Minul oli kusjuures gümnaasiumit lõpetades huvitav see, et ma absoluutselt nagu ei olnud kuurib sellepärast, et gümnaasium ära lõppes. Ma nagu olin nii kaua oodanud seda, ma olin juba nagu nii tann gümnaasiumiga. Mm-hmm. Isegi see, et nagu sa ei ole igapäevaselt enam võibolla sõpradega koos, ei olnud minu jaoks nagu üldse kurb asi, sest ma mõtlesin, et noh, ma saan nendagi alati kokku saada, on ju. Aga kas teed lahku ja kas on?
ma ütleks, et noh, võibolla lahku kasvaski täpselt nii palju, et ma ei näe neid enam nii tihti ja selles mõttes ma ei suhtle nendega igapäevaselt 24-7 on ju, aga kui me kokku nagu saame või ma ei tea, näiteks ma ei tea, snappime või mis iganes, ma tean, snap on välja surnud okei, okay, aga mina aga kasutan oma seda. Sõpradega on hea. Oma sõpradega ainult. See on kiire catch up on ju, et joo, ma olen siin ja teen seda. Jaa, täpselt. Ja. Miks ma armastan Snapchat ongi ainult see, et sa tead nagu igapäevaselt, millega su sõbrad parasi kui tegelevad. Sest... Jaa, ja ma ei viitsi nagu mingi messengeri, mingi gruppi chati ka. Nagu teha, ma ei viitsi messengeri, sest rääkida nii palju. Snapchat ongi see, ma saadan sulle pildi, ma teen seda. Ja no, minu puhul on see, et minu sõbrad teavad, mis mina teen 24-7, sest ma lihtsalt postitan sellest 24-7 Instagrami, aga nemad ei postita. Mm-hmm. Ja siis mina ei tea, millega nemad tegelevad. Just. Nii, aga järgmine on ka valla kaudsemas mõttes seotud lastega ja laste saamisega. Ehk siis saad kohe 20 ja tunned survet. No, mina ei ole nagu kunagi tunne survet. Eks nagu peres on ikka ju uuritud, on ju, et noh, kui, eriti kui mul lähedas, et siin noh, perekonnas on saanud lapse, et no Britta, kuna siis sina saad beebi, aga ma ütlen, et ma enne 10 aastat küll ei taha mingid lapsi näha. Ma ei tea miks, aga mulle tundub, et tänapäeval nagu täiskasvanud on just õnnelikud, kui nagu mitte selle üle, või nagu selle üle ka muidugi, kui öeldakse, et me saame lapse, ainu, aga neil on nagu hea meel just, et ei saada varakult lapsi, sest need nagu siis nad mõtled, et on nii tore, et sa taha, ma ei tea, keskendud karjäärile või mis iganes, mis nagu see on yeah, tore. Mulle tundub, et 20 aastat tagasi oli ikkagi rohkem yeah. See rääk, et sa saad lapsed, millal sa saad, mille lapsed kohe. Ajad on muutunud ikkagi selles suhtes, sest et kui minu vanemad minu said, no ma olen juba hiljaks jäänud selles suhtes, nagu nii, mul on juba ammu see rong läinud, on ju. et aga ja, noh, mul on hea meel, et seda suuret võib olla niivõrd palju, mina isiklikult ei ole tulnud, eks see oleneb perekonniti ka. Pigem teha karjääri ja elada elu. Et see on ka päris huvitav, et hirm võis olla see, et ma ei saa enam võõrast numbrit vastu võttes öelda, et ma olen alaealine ja teil pole mõtet minuga rääkida. See on nagu päris aus tegelt. Ja aga samas ma mõtlen seda, et keegi tea, kes seal teisel pool toru on, kes ma olen seal teisel pool toru. Et ma võin ükskõik mida öelda. Mul on mingi aeg tagasi mulle helistati kuskilt uuringu jaoks. Ja siis ma ütlesin, et ma olen alaealine. Ma tegin selleks nagu lapse häälega, et oi, ma olen alaealine, ma ei saa. Ja siis ütlesin, et aga 16 peab olema. Ma ütlesin, ma ei ole veel 16. Ja siis ma panin kõne ära. No mulle tundus, et ta ei uskunud mind, aga noh, ta ei hakanud küsima ka. Ja noh, okei, mis ma ikka öeldas, no ma näen suht noor välja ka, ainu, aga ma olen saanud perepiletiga ma olen läinud lapse arvestusse, ehk siis ma olen saanud endale lapsepileti mingites kestes kohtades, siis no, ma ei tea, näitused, spaad, et mind on peetud lapseks. Ja minul on ka selline huvitav lugu, et kui ma olin nagu vanemate juures, ma olin äkki, ma arvan, 19 küll, ja siis ma olin omal mingi pakki tellinud ja kullar koputas uksele, ma tegin ukse lahti ja ta küsis, et omadust, et kas teil on emme ka kodus, et mul on siin ühele pärbel morosile pakk. Ja siis ma mõtlesin, et mis asja, ma nii noor ka välja ei lähe, et sa küsid nagu, kas sa emme on kodus? See oli väga huvitav, siis mõtlesin, et ma olengi pärbel moros. See oli küll väga, nii et tegelikult isegi nagu, mitte ainult telefoni teel ei peta ära, vaid saab ära peta ka nagu, eks see oleneb, face to face. Just, ja see oleneb no, inimesed ka, on ju, kuidas välja nägemisest, kui sa saad 18 automaatselt, ei ole sul otsaite kirjutatud, et sa oled nüüd vana mutt, on ju. et jah, aga nii, vanematest eraldi ja kaugel elamine. Minu jaoks tundus just põnev. Minu jaoks vastupidi, mul oli samamoodi mega kartuseles ja ma siia maani tegelikult kogu aeg, kui ma olen nagu kodust ära, mõtlen, et oho, millal ma saan lõpuks nagu minna tagasi koju, no mul on mitu väikest venda ka ja ma olen nagu, millal mingi neid nunnutama saan. Ja siis, jah, minul on küll nüüd, ma olen vist juba 2 aastat tegelikult ainult elanud eraldi, aga 2 aastaga ei ole nagu see veel üle läinud, et tuleb koduigatsus peale. Jah, et ikka tuleb minu. Ja, ei, eks vanematel on nagu küll tore ikka minna, aga ma nagu nüüd tunnen küll seda, et ikkagi mu enda oma kodu on nagu see koht, kus on mul ikkagi kõige parem olla. Tõsi, see on siuke mugav ja
tead kuskil kõnd ja mida iganes . Kuigi vanematel külas käies on tore see , et alati saab kõhu täis süüa ja saab midagi head koju kaasa ja aga kohustused on hirmutavad . Mida vanemaks saan , seda rohkem neid tuleb ja pean vastutama oma tegude pärast ise . Praegu olles noor , ma polegi mõelnud selle peale , et tegelikult ei lähe midagi kergemaks elu , just nüüd hakkab raskemaks minema . Minu arust tegelikult mina küll ei tunne , et nagu läheb hullult raskemaks . Minu arust see on just tore , et sa saad nagu sul on vabadus . Sul on vabadus , täpselt . Okei , sa pead küll käima , on ju , tööl , aga kokkuvõttes eesmärk ongi ju leida töö , mis sulle nagu enam-vähem meeldib , okei , ilmselgelt kellelegi ei ole nagu oi jee , töö on ju , ma pean tööd tegema . ja ma ka ei usu nagu kuidagi sellesse , et ma ei tea , töö on mingi super lahe , mingi tee oma hobist töö ja siis sa armastad seda , on ju , et nagu ja see on tore , kui sulle see töö meeldib , aga samas see on ikkagi töö ja seal on ikkagi asju , mis sulle ei pruugi meeldida . aga ma tean , et ilmselt seda saadet vaatab päris palju nii-öelda alaealisi ka , sest et juba minu näiteks jälgaskond on väga palju alaealised , mis mulle meeldivad lapsed , nii et väga , vaadake , mulle väga meeldivad lapsed . Ma küll ise ei taha praegu lapsi , aga sulle meeldivad lapsed ? Mulle meeldivad lapsed , aga kus me oma jutuga üldse olime ? Aa , et ärge muretsege , ei ole see , et te saate 18 , lähete tööle , olete ori ja ainult kohustused , et minu arust on täiesti vastupidi , vaid sul ongi nagu lõpuks vabadus teha kõike , sul on nagu oma raha , millega sa saadki teha kõike , mis sa tahad , saad reisile minna tegelikult , millal sa tahad , okei , sa pead töölt puhkuse võtma , aga põhimõtteliselt tulevad kõik need agad , onju , aga tegelikult ei , juba tööle minek on see , et sa saad nii palju uusi tuttavaid , häid sõpru et ma ütleks ka , et see ei ole nagu , see ei ole hirmus ja need kohustused , noh , ma ei tea , need ei ole enda eest vastutamine , noh , tegelikult kui sa oled juba , ma ei tea , gümnaasiumi , kui sul vähegi nagu mõistus juba peas on ja sa saad elust aru , siis sa nagunii vastutad oma tegude eest , sest üks variant on see , et kui sa midagi väga-väga-väga halba korda saadad , mis siis vajab mõndade ametnike sekkumist , on ju , et siis üks variant on see , et saavad su vanemad trahvi , järgmine hetk on see , et saad sa ise trahvi , onju . veel hullem , lähed vangi , ärge tehke pahandusi . ärge minge vangi . ärge minge vangi . meil on mõned lood veel , nii et loeme need ette . nii , arvasin , et iga päev vanni võtta üürikas pole ju üldse kallis . Oh my god , ma nii väga tahaks omale vanni , ma mõtlen sellele kogu aeg , aga siis mul tulebki meelde see , et oota , aga nagu vesi maksab , on ju . näiteks meie teeme kodus niimoodi , et kui me lähme nädalavahetuseks kodust ära , me kõik radikad keerame nulli ja me saime sellega ühes kuus nagu mitukümmend eurot kohe säästsime . nii et kes ei ole seda nippi proovinud , no enamus inimesi ei käi tegelikult nädalavahetustel kodust ära , meie lihtsalt käimegi maal . minu nipp on see , et otsi endale elamine , kus on madalad kommunaalid . et sellega tegeleda . nii , mul oli mingi hirm , et elu läheb igavaks suure inimese asju tehes nagu ülikool ja töö , aga just vastupidi on . ja täpselt ja sellest me nagu enne rääkisime ka , et täpselt vastupidi on , sul on lõpuks vabadus ja sa saad kõike teha . täpselt , et kõik on just ägedam . ja viimane väga oluline punkt , ma arvan , et see ei mõjuta mitte ainult noori , vaid ka igas vanuses inimesi , et tahan materiaalses mõttes hästi elada , aga ressursse ei võimalda . no järgmine punkt muidugi noorte kohta , et ei taha vanemate juures seetõttu välja kolida . et eks ütleme , ise hakkama saamine ja oma , ma ei tea , üürikorteri eest maksmine ja söönuks saamine ja ma ei tea , kellel auto on , siis kõik kütus ja need , aga noh , need on sellised probleemid , et tuleb rahaga hästi toimetama õppida ja mis praegu on populaarne , et investeerida ja aga näiteks minu arust see , et nagu peaks nagu vanemate juurest kohe välja kolima , minu arust on see just nagu tore , kui sa saadki vanemate juures võimalikult kaua elada , koguda raha ja nagu kõrvale panna , minu arust see on nagu just mega mõistlik , et seal ei peaks nagu midagi olema seda , et issand , et ma olen nüüd on ju mingi saamatu , et ma elan vanemate juures , nagu mina täiega pooldan , kui on võimalus ja vanemad nagu lasevad ja noh , miks ei peaks nagu elama sihuke 20-ndate alguses veel vanemate juures , et teha tööd ja koguda raha ja siis on nii-öelda lihtsam veits enda eluga alustada . muidugi , ma mõtlen , et ma tulevikus oma lapsele tahaks ka seda võimaldada , et tule ja tee ja mine , õpi nii palju , kui tahad ja ma ei tea , avasta maailma , et nagu minu uksed on nagu nii sulle kogu aeg valla , et eks ühel hetkel on nagu see , et võib-olla hakkad natuke surkima , et okei , nüüd sa nagu võiksid midagi teha , on ju , et ma tahaks ka nüüd jälle oma elu elada . aga muidu küll , et olen nõus
Ja, aga oli väga tore teie hirme lugeda ja selline oli meie esimene osa saatest Kuumad 20. Me loodame, et teile meeldis see. Kas sina tahad ka veel midagi lõpetuseks öelda? Jaa, mina tahaks veel seda öelda, et tulge kindlasti ka järgmist episoodi kuulama, vaatama, sest et nagu sa podcasti alguses mainisid, siis seal me keskendume ka sellisele koolielu valikutele, kindlasti väga aktuaalne teema ka, eriti just nendele, kes on praegu seismas silmitsi otsusega, et mida edasi teha või ükskõik, kas oled siis gümnaasiumi lõpetamas või sa oled oma eluteega läinud nii nagu mina, et oled teinud mõned vahe aastad ja tahaks kuskil edasi liikuda. Ja, nii et tšau!